Ebyoma byo kurisa ebihirweyo okurabira omu Agadare Farm birikuhebwayo Dr. Dip birimo ebyoma byo kushara ebinyaatsi za bomba zo kufuhirira za kani z'amate n'ebindi bingi. Eki kintu twenda ngu abantu bongere aha mutindo gw'amate ag'okukama omuri kyegyegwa. Quality turonda quality not quantity. Amate nikabasa kuba gari mengi wahagati ne bei abo bibwago hati nicyo kureba twaretera ibomba zo kozya twaretera ibomba zo kugaburira ente emushundo n'enjoko munda atungire ebyoma bingi buno kutumense bicuza abantu kurora na ente zabo kurundi kandi okutumira mutindo bwa masaka nuko gusora kongeza ahebei. Ebi babikwasize ofisi ya Kamasho officer kandi nibija kuhebwa abarisa abeterine. So ebyoma bino bikiro bingi byagenda ndembo cooperative niko yetaga mu groups zikwakana abagenda babihaye magenda mu kozesa ibigakambiga mabigara. Abarisa bashabirwe okurinda ente zabo zirye nyonjo na mnonga okuzufuhirira utire no kuzibikira ebinyansi ebirukumanywa nka silage. Nikituyamba ombwire bw'omushana tuyihaye ebinyansi ebyo obwo mfamo kuba bwomere nitwarese ubutware tubikira kandi amateni gayongera mbere bashimira kubona ubuzia ubwiro ubwonzo bashimira kubona ubuzia kabiri mu wiki kandi bwa bwo mushana buze mu komo kandi ebintu ebi tukuguzaho kintu neki ebintu Dr. Dip abishashurire aba Prime Minister's Office abishashurire nza kuba abarisa ahabwabusha n'ibya government hatagira baguza. Obwa hati district ya Kyegegwa ne district emwe aharyezo eziriyo niziteka amani omukuri sente na munonga omagomborora agari omuri cyaka ey'amashoma. Amakuru aga gashakwa Philip Murangira omuri Kyegegwa.